нускеткенчен инатаңа сен ықтай тұр жал жаттап үйден да чықпай тұр жабышып жатып ұқтай тұр жаман бұл вируста кеткенче жарыла жақын ықтай тұр шалпақтап шарға чықпай тұр шашылыш болса чыдай тұр шындықты вирус кеткенче шылтынып тәртіп бұзбай тұр тентебе үйден чықпай тұр сен телефон тикте уктай тұр тәртіпті бекем сақтасақ тап тақыр бізге дап жұқпай тұр тәртіпті бекем сақтасақ тап тақыр бізге жұқпай тұр.